Hola, hola, ¿qué tal? Soy Benjamín Funes de acá de Mundo Cristiano y te voy a dejar un paquete de efectos para que tú solamente tengas que descargarlo, meterlo en una plataforma digital para poder dividirlo y utilizarlo para tus promos, para tus anuncios. Nada más te pedimos que comentes, que nos des manita arriba, que nos des like, compartas, que te suscribas para más recursos que vamos a estar repartiendo acá en Mundo Cristiano.